Formasaun Polísia Comoro, ne'ebé maka joven rihun lubuk maka mai partisipa no hakarak foti direitu formuláriu hodi ba iha vaga PNTL nian, ne'ebé mak foin loke daudaun ne'e. No atu informa mós ba ita-boot sira katak iha loron tersa ohin, iha loron 5 fulan Agostu tinan ne'e, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, joven mane no feto besik 1000 liu, ne'ebé dudu malu no sena malu hodi asesu ba formuláriu Polísia PNTL nian. Ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha Sentru Formasaun Polísia Comoro nian. Maski ho oras ne'ebé mak tama ba iha meiudia ona, sira nafatin mantein hodi hein formuláriu ne'ebé mak sira hakarak atu foti hodi prenxe iha kritéria vaga PNTL nian. Atu informa fali ba ita katak iha internet, iha tuku 7 oras dadeer-saan, joven feto no mane komesa forma iha portaun Sentru Formasaun Polísia Comoro hodi foti formuláriu, nune'e to'o iha oras tuku 9 nian, komisaun organizadora ba rekrutamentu hahú loke portaun no joven sira komesa dudu malu hodi hakat ba iha arredór Sentru Formasaun nian. To'o ohin loron, iha oras tuku 11 atu tama iha tuku 12, sira nafatin mantein hein formuláriu ne'ebé mak orsida sira sei foti. Ami atu informa mós ba ita-boot sira katak hafoin ida-ne'e, mekanizmu seluk maka sei cek saúde no molok atu hetan formuláriu, komisáriu sira uza mekanizmu balun ne'ebé sita ona iha kritériu antes ne'e. Maka hanesan sukat altura ba joven na'in mane, ho altura 1.57 centímetru, no sei kandidatu sira tenke lori kartaun eleitorál hodi fasilita komisaun organizadora atu haree data moris hodi sukat idade kandidatu sira-nian. Hafoin ida-ne'e, mekanizmu seluk maka cek saúde kandidatu nian ho kategoria hanesan sei cek kandidatu sira-nia isin-lolon, karik iha moras ruma no tato, inklui karik iha defisiente iha matan, tilun, ain, liman no parte seluk tan entre isin-lolon sira-nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e observasaun husi Sentru Formasaun Polísia Comoro ba joven sira ne'ebé hakarak atu apply ba iha vaga PNTL nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira relasiona ho joven sira ne'ebé hakarak mai foti formuláriu hodi prenxe ba iha vaga PNTL nian ba tinan 2025. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Sentru Formasaun Comoro. Maski loron be manas, sira kontinua mantein hodi hein, hodi hakarak atu hetan úniku formuláriu hodi prenxe ba iha vaga ne'ebé mak foin loke daudaun ne'e. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Comoro ne'e. Ida-ne'e maka rekizitu sira. Di'ak, atu informa tan dala liu ita-boot sira, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé maske loron be manas, joven sira feto mane inklui estudante lubuk maka mai forma iha ne'e hodi hakarak hetan formuláriu ne'ebé maka vaga PNTL fó sai ona. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak observasaun ikus husi ha'u Novai Magno iha Sentru Formasaun Polísia Comoro. Sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.